Namaste and welcome, beloved mighty companions. Namaste y bienvenidos, compañeros amados. Thank you for joining us to look at what the ego does not want to look at. Gracias por acompañarnos para ver lo que el ego no quiere ver. And what I've realized with Jesus, if you look at everything you don't want to see first, it gets really easier. Lo que te das cuenta es que si observas todo lo que el ego no quiere ver primero, todo lo demás se hace más fácil. We have someone staying here. Her name is Laura. Tenemos a alguien aquí presente con nosotros. Su nombre es Laura. And she says, if there's something that I don't want to do, I do that first. Y ella dice que si hay algo que ella no quiere hacer, que lo hace primero. And it's a beautiful symbol of spiritual maturity because the ego would use things that we do to define who we are. Y es un bello símbolo de madurez espiritual porque el ego usa las cosas que hacemos para definir quiénes somos. So if you just step fully in the things that you do not want to see or the ego's telling you not to look at, entonces, si realmente te metes profundamente a lo que el ego no quiere observar, no quiere ver, that is the fastest way out of the dream. esa es la forma más rápida de salida del sueño. Okay, for the desire for an experience of self-deception. De salida del deseo de experimentar la autodecepción. So the world is, all of the world is self-deception. Todo el mundo que vemos es autoengaño, es autodecepción. Anything other than the peace that surpasses understanding is self-deception. Todo excepto la paz que va más allá del entendimiento es autodecepción o engaño. Supreme happiness, anything other than supreme happiness is self-deception. Cualquier otra cosa, además de la felicidad suprema, es autodecepción, autoengaño. Now, for someone new looking at this and maybe searching on YouTube and going, I'm going to look for YouTubes on what self-deception is. Y alguien de aquí que esté viendo este evento aquí con nosotros y vaya a ver a Google qué es lo que significa autodecepción. First of all, we welcome you to look with us to see what's true, or the truth of divine being that you are. Pues primero que nada te damos la bienvenida, que lo hagas, que vayas a ver lo que es la verdad acerca de quién eres. Infinite light. Luz infinita. Now, you don't have to believe in this one and Jesus. You don't have to believe in God. You can be an atheist and still see that light is here. No tienes que creer en esto o en otro, incluso no tienes que creer en Jesús y aún darte cuenta de lo que es la decepción, la autodecepción. There's a pointing experiment. If you go to headlessway.org and you point to various things and then you point back to yourself, you do their experiments, you will see that there is nothing here. Hay una página se llama Point, what's the name of the page? It's called theheadlessway.org. Hay una página que se llama sincabeza.org, donde hay varios experimentos donde te vas a dar cuenta de lo que estamos hablando. We can send a link. We'll send a link. Mandaremos la liga. Those are good experiments to do when you're guided by your inner voice, which we call Jesus. Esos son buenos experimentos los que se muestran ahí, que te dicen cuando estás siendo guiado por la voz interior que llamamos nosotros Jesús. Jesus is it's the most powerful symbol in consciousness for
a consistent state of peace of mind. Jesús es un símbolo muy consistente y poderoso de lo que es un estado mental de paz. So it's a very simple experiment. Just do the experiments on the headless way and you look back and suddenly, like my 7-year-old niece, she got it immediately. Children get it immediately. Son experimentos muy simples. Mi nieta de creo que 7 años los hizo y luego entendió de qué se trataba. Le agarró la onda, como decimos aquí en México. That there's something that's unchanging, Que hay algo que es inmutable. it is not born and it does not die, and it's here. Que no nace y no muere y que está aquí y ahora. Now, some beings would call that recognition that there's something here that's infinite light. Algunos seres van a llamar a eso el reconocimiento de que hay luz infinita. It's not like the light of a sun, but it's recognized within all beings. No es como la luz del sol, pero se puede reconocer en todos los seres. It's what all spiritual seekers are hunting to quote unquote find. They call it, they're seeking, but what they're seeking is already here. Es lo que todos los buscadores espirituales están, entre comillas, buscando, pero lo que están buscando ya está aquí. It's infinite light. Es luz infinita. Infinite love. Amor infinito. And you can examine it because you can recognize it too. And you'll notice that it does not have a beginning or an end. Lo puedes examinar y puedes reconocer de que no tiene ningún principio y ningún fin. If you rest for a moment and go look before all thought. Si descansas un momento y vas a ver antes de cualquier pensamiento. Okay, before all emotions, antes de cualquier emoción, before all pictures, before go ahead. Antes de cualquier imagen, before everything starts in your mind, what is there? Y antes de todo, y empieza en tu mente lo que está ahí. Now, if you might say, the ego would say, well, there's nothing in there. Bueno, quizá el ego diga que no hay nada ahí. Well, it's not in there. There's no ego in there. Bueno, es que no está ahí, no hay ego ahí. This is what the saints and the sages and Ramana Maharshi, they're all saying. All there is light, this infinite light. Okay. Eso es lo que los santos y los sabios, Ramana Maharishi, nos dicen, que todo lo que hay es luz infinita. So my 7-year-old niece sees it and she goes around talking about the light for weeks. Así que mi nieta de 7 años lo ve y empieza a hablar de esto por semanas. Okay, so the light itself is not difficult to see that there's something here that does not change or die. La luz en sí misma no es difícil de ver y darse cuenta de que hay algo que no nace ni muere. Now, in A Course in Miracles, they call this the holy instant. En el curso de milagros le llamamos a esto el instante santo. It's an instant because it's that quick to notice that there's something here that does not change or die. Porque es un instante en el que rápidamente nos damos cuenta de que existe algo que no nace ni muere. So it's not difficult to recognize. The difficulty is the desire not to be that. No es difícil de reconocerlo, o sea, es lo que es esa luz. Lo que es difícil reconocer es el deseo de no querer ser eso. Because you'll notice it's beautiful. You go stay with Muji or other spiritual teachers, they're going to tell you, okay, now just marinate as this light. Just get to know this light a little bit. It's a good idea. Lo que te van a decir algunos maestros espirituales como Muji es,
de que te marines, de que te empapes de esa luz. And you'll have teachers like Nisargadatta Maharaj, and he'll go, I am that. Y tendrás otros maestros como el Maharaj que te van a decir, yo soy eso. Okay, so the argument in the play of consciousness is to avoid at all possible costs saying and recognizing that is real identity. El argumento en lo que es el estudio de la conciencia es llegar a ese punto y darse cuenta de que no queremos ver eso. Okay, all this symbol in consciousness was trying to communicate was when he said the kingdom of heaven is at hand. Todo ese símbolo de conciencia, cuando Jesús se refería que el paraíso estaba a la mano, el reino de Dios. He's saying, it's here, the light is here, the light has come. Lo que realmente está diciendo, está aquí, la luz ha venido. In the Bible, there's some Bible versions talk in John about the light that lights everyone who's born. La Biblia lo menciona en el capítulo de Juan, que la luz, the light is. The light that lights everyone who is born. Que es la luz que alumbra a todos los que son nacidos. It doesn't say the light that lights some people that's born. No dice que es la luz que alumbra solamente algunas personas. Okay, there's a light. Some refer to this as the spirit. Que simplemente dice que es la luz y algunos nos referimos a esto como el espíritu. I'm going to call it, you carry the firepower of God. Yo lo voy a llamar que el hecho de que tú llevas el poder de fuego de Dios. Okay, now you don't have to call it God. You can just call it a light. You can call it Joe, but you're going to notice. No le tienes que llamar eso. Le puedo llamar luz o Joe, pero. Okay, you can be an atheist and still recognize that there's something here that is not born and will never die. Ser un ateo y aún reconocer que hay algo aquí que no nace ni muere. Okay, so that, and it's peaceful. Even just reflecting on that infinite light in your mind, you're going to notice that you start to relax. Okay, y es muy placentero, muy pacífico o pacificador darte cuenta de que está esa luz y no más, es no solamente darte cuenta. Okay, especially when you contemplate it enough to realize, wait, I'm not going to die. There's nothing that dies. Okay. Especialmente cuando lo contemplas lo suficiente para darte cuenta de que no vas a morir, ¿no? Que no hay muerte. Now, the reason this is important is because we need contrast between the peace of that light. Lo importante que es esto mencionarlo es porque necesitamos darnos cuenta del contraste de la luz que es paz. And what is called the ego, which is self-deception that says you're not that light. Y lo que es el ego, lo que es el autoengaño que te dice que no eres esa luz. Okay, and then there are just so many spiritual seekers. I want enlightenment. Y entonces hay tantos buscadores espirituales que dicen, quiero la iluminación. Okay, I'm going to study the Course in Miracles because I want enlightenment. The world does not work somehow. Quiero estudiar el curso de milagros porque quiero iluminarme. El mundo no funciona de alguna forma. So the great trick of consciousness is to have a little play, a little pretend that we're not infinite light. Así que el pequeño truco de la conciencia es tener un juego en el cual creemos que no somos esa luz. That is self-deception, the self-deception that plays in consciousness. Eso es la autodecepción o autoengaño que juega en la conciencia.
It is the source, that self-deception buried deep in the subconscious mind. Es la fuente de la autodecepción que está enterrada profundamente en la mente subconsciente. It's a desire for an experience to be deceived about your true identity. Es el deseo de ser engañado acerca de tu verdadera identidad. And the deeper when you turn inward to start looking at this, the more of the screaming protest comes out. Don't look at that. Don't look at that. Y lo más profundo que vas a tu inconsciente, te vas a dar cuenta de que algo va a gritar que te dice, no veas esto, no veas esto. The egos of the feeling and experience of unhappiness, El ego y sus sentimientos o emociones de infelicidad y de sadness, tristeza, depression, depresión, frustration, frustración, anger, coraje, anything other than absolute peace is cualquier otra cosa que absoluta paz es autoengaño. O sea, it's self-deception. Anything other than perfect peace is self-deception. Cualquier otra cosa que autoengaño es, digo que paz es autoengaño. It's a play of consciousness to be deceived about what true identity is. Es el juego de la conciencia ser engañado o engañarse acerca de lo que la verdadera luz es o la verdadera paz es. You know, because in the play of consciousness, people talk about, oh, you're self-deceiving yourself to lie about taking a cookie out of the cookie jar. Sí, porque en el juego de la conciencia estamos como jugando un juego de que nos engañamos acerca de, con respecto a tomar una galleta del frasco de las galletas. As you start to examine and look at what's really here, you're going to see what the real self-deception is. A medida que vas viendo esto y profundizas, te vas a dar cuenta de lo que la verdadera autodecepción es. This is really deep, but it's the happiest thing to go down in the subconscious mind and realize that self-deception, there's a solution to self-deception. Esto es muy profundo y el verdadero trabajo es irte a la profundidad de tu inconsciente y ver lo que realmente es la autodecepción. Don't choose that experience anymore. Que no elijas esa experiencia más. It's like, wait a minute, wait, slow down the train. What do you mean? Are you saying that I am choosing all pain and suffering and feeling like a victim and unhappiness? Am I choosing all of that? No, espera un minuto. Me estás diciendo de que yo estoy eligiendo toda esta infelicidad, toda esta frustración. And I'm saying yes. Y yo digo, sí. Okay, but it's really good news. It doesn't sound good because the ego wants to go screaming off into the night with that. Realmente son buenas noticias, aunque no lo considere así el ego. El ego va a querer gritar y quejarse. But if you're willing to go into the subconscious mind and be shown all the places where self-delusion, denial of true identity is, you're going to get really, really happy. Pero si realmente eliges ir al subconsciente y pedir que se te muestre dónde estás eligiendo toda esta negación de la verdadera felicidad, o sea, te vas a poner muy feliz, vas a estar muy feliz. Because you're going to see that all along you have had the power, Dorothy, to click your heels and go home. Porque te vas a dar cuenta que siempre tuviste el poder de tomar una decisión e ir de vuelta a casa. And the promise isn't small either. It's not a small promise. Okay, y la promesa no es, lo que le estoy diciendo no es una pequeña promesa. We're talking, you'll recognize that there's something here that never dies. Estamos hablando de que vas a reconocer algo que nunca muere.
But you have to see the self-delusive trick of the ego to have plays as though everybody, you die and you got to suffer and you got to have illness, all these little things. Pero se trata de ir a darte cuenta del juego de autoilusorio, del deseo de tener infelicidad, tristeza. But if you're willing to spend some time to see through that trick, you're going to get ridiculously happy. Y si estás dispuesto a ver a través de ese truco, de ese engaño, te vas a ser ridículamente feliz. So you get out a little piece of paper and you write on it, even when the ego starts screaming, which it's going to do, and it tells me I'm going to die and something horrible is going to happen. If I start looking to see who I am not going to be dissuaded. I'm going to look anyway. Si te vas a tomar un pequeño papel y vas a ir a tu mente inconsciente, aunque el ego grite que voy a morir o empiece a quejarse, de todos modos lo vas a hacer. And I'm going to join really quickly with someone who sees the truth. I am not going to run. I'm going to look directly. Y voy a hacer equipo con alguien que ve todo muy claramente y que va a estar ahí para ayudarme. And you put that under your pillow because there's going to be times you're going to feel like you want to run. Y lo vas a poner bajo tu almohada porque va a haber veces que vas a querer correr. As soon because the way the ego has to play, we have to make ourselves believe that if we stop being self-deluded, something bad's going to happen. It has to play like that. Porque luego te va a hacer creer que si queremos estar o deshacernos del autoengaño, que vamos a morir. In order to keep a world of fear and suffering and pain, it has to pretend like your true identity is something awful. Para mantener esta realidad de miedo, de carencia, tiene que pretender que hay algo muy terrible en ti. But all you're going to find when you go down there, and we call it going down, some call it Holy Spirit, you can call it Jesus. You go down and you start to learn how to find these desires to be deluded. Okay, porque vas a ir ahí y con el Espíritu Santo, con Jesús, y vas a ver todos esos deseos de ser autoengañado. And really, if you're sincere about going on the hunt, you're going to go down there and start laughing because you're going to start seeing every time you've complained in your life about something being bad, you were the one down there who wanted that experience. Okay, porque vas a ir en una búsqueda como de cacería y te vas a dar cuenta de que si tienes alguna infelicidad es porque ahí en el inconsciente tú lo estás deseando. And that is what the ego does not want to admit, that it's every single twitch that appears, it's a desired experience. Y es lo que el ego no quiere admitirte. Cualquier cosa que experimentes en incomodidad es algo que tú no quieres ver. But since you're infinite light of being, you're more powerful than any ego. Pero desde el hecho de que eres luz infinita, eres también más poderoso que cualquier ego. But we've so, in the play of consciousness, hoodwinked ourselves. I don't know if you have a word for hoodwink. Pull the wool over our own eyes. Okay, pero en el juego de la conciencia es como si nosotros bajáramos la cortina de nuestros propios ojos. That it seems almost impossible que parece ser imposible that there could be anything other than pain and suffering and death. de creer que no hay otra cosa aparte que el dolor, sufrimiento y la muerte. So you can contemplate, and a lot of spiritual seekers do, they're going to contemplate light. Tú puedes contemplarla, muchos buscadores espirituales pueden contemplar la luz. And it's in lesson 44 and 189 of A Course in Miracles where you contemplate infinite light. Y es en lección 44 y en la 189 donde tú puedes aprender a contemplar la luz. And a lot of revelatory experiences can come from that. Y muchas experiencias revelatorias pueden derivarse de eso.
But as long as there's one sneaky little desire hidden in the catacombs of the subconscious mind, you will not be at a consistent state of peace. Pero mientras siga habiendo algún deseo truculento en tu mente subconsciente acerca del sufrimiento, eso no vas a poder experimentar paz verdadera. You can have what's called like an earth-shattering awakening. Oh my God, I am the light experience. Puedes tener una experiencia fenomenal, monumental, en la cual te des cuenta de que, oh, soy luz infinita. Okay. And it's beautiful, and you might be joyful for quite a long time. Y es bello, y puede que estés gozoso por mucho tiempo. But you'll see the lines of people lined up at satsang going, what happened to that wonderful, joyous, beautiful recognition? Y puedes ver líneas en el satsanga de gente que dice, bueno, ¿qué pasó a ese bello reconocimiento? ¿Qué pasó con la luz? There are still subconscious relishing desires that are relished below the level of awareness, not to experience happiness. Aún tienen algún deseo subconsciente de disfrutar la infelicidad. There are subconscious desires to avoid happiness at every cost. Hay deseos subconscientes de evitar la felicidad a cualquier costo. But you will see that this is the fastest way to happiness when you go down in the subconscious mind with, we call it going with Jesus. And believe me, I didn't want to speak Jesus, but I'm all in now. Okay, pero ya sabes que la forma más rápida de llegar ahí es ir al subconsciente con Jesús y darte cuenta de esto. It's a good thing to get over your fear or any doubts you have about talking to him. I'll say that. Okay, es muy, muy bueno que puedas superar cualquier temor acerca de dirigirte directamente con Jesús. Because he's only a symbol of the natural voice of the light within you. Porque él simplemente es un símbolo de el deseo natural en ti de ir a la luz. He is a symbol of the light that you are, your true identity. Él es un símbolo de la luz que tú eres, tu verdadera identidad. And in the play of consciousness is to spend so much time thinking around in the bubble of the dream bubble. Y en el juego de la conciencia estás atrapado como en una burbuja pensando. To avoid admitting light is the only thing that is. Para evitar el hecho de que la luz es lo único que existe. That we need something like the Holy Spirit or Jesus to step outside of the delusion and get some help. Necesitamos a alguien como Jesús o el Espíritu Santo que nos muestre cómo salirnos de la ilusión. So the most helpful thing for the patient who's deluded. Así que lo más útil para el paciente que está engañado o ilusionado, which is anyone on this planet who's not consistently happy. Que es cualquier persona que en este planeta no está feliz de manera consistente. Is to go down with the master therapist who we call Jesus. Ir allá abajo con el maestro terapeuta a quien nosotros llamamos Jesús. And he knows where all the bones are buried in the subconscious mind. Y él sabe dónde está todo el esqueleto enterrado en la mente subconsciente. For the desire of an experience of hell. Por el deseo de experimentar el infierno. Yet when you go down there, you see how much hell is really wanted as experience, you get really, really happy. Cuando vas allá y te das cuenta que tanto decíamos el infierno y lo ves con tus ojos, te da felicidad. Because you'll go down there, you'll see that there's an experience, something you don't like, something you're mad about, let's just say, your boyfriend leaves you. Si vas allá abajo y, por ejemplo, tienes una experiencia donde sucede que tu novio te dejó. And, so you would feel some kind of upset.
y que sientes algún tipo de disgusto. Now, in this model of freeing yourself from self-delusion, you don't spend any time on that upset. En este modelo de liberarte a ti mismo de la autoilusión, no gastas mucho tiempo en ese tipo de disgusto. In the play of consciousness, they'll say, well, you have to go through these 12 stages. En el juego de la conciencia se te dice que tienes que ir por estos 12 etapas. 12 stages of recovery. 12 etapas de recuperación. No, because you don't have to, because you're a divine infinite being and you have more power than that. Pero no tienes que hacerlo porque eres un ser infinito, poderoso y no tienes que ir a través de eso. So now we've been given a way to join with someone else with the miracle worksheet and find out what's really going on in the subconscious mind. Ok, ahora se nos da el poder de ir con alguien que tiene el poder de hacer milagros y ver exactamente pasa en la mente subconsciente. And used to say, I could be wrong about my interpretation of this. Y puedes decir, bueno, pudiera estar equivocado acerca de mi interpretación de esto. And then for me, I asked Jesus to show me where the delusion is below my level of awareness. Y en mi caso yo le pregunto a Jesús que me muestre exactamente dónde está el sufrimiento abajo de mi nivel de conciencia. And all the beings here that are here at the center and many of the beings that are joining now, they're getting to be experts. They're going down there with Jesus and letting him show them where all the delusion, self-delusion is down there. Ok, y aquí todos los seres que están en el centro y que están acompañándonos están haciendo expertos en este ejercicio de ir abajo al subconsciente junto con Jesús y darnos cuenta de dónde está la ilusión. In seeing how much hell up here of being left or whatever, all these experiences that come up with sadness, how much down here there's a wanting of it, a loving of that hell experience. Y darse cuenta que tanto ahí en el inconsciente estamos deseando sufrir, tener esta experiencia de sufrimiento. And how you have to be shown by the one who knows where you are self-delusional. Y es cuando tienes que dejar que se te muestre para alguien que sabe en qué área de tu vida estás autoengañando. Self-delusion is the denial of your nature as a divine infinite being. La autodecepción es la negación de tu naturaleza, de tu ser infinito. And really, the more you look, the experiences here, and others can maybe come share how Jesus is helping them become undiluted. Y lo más que vas a estar a dar cuenta de cómo hay otras personas a los cuales Jesús les ha ayudado a salirse de las ilusiones, de los engaños. How desperate it is under the subconscious mind to keep the delusion going. Que tanto el ego está desesperado a un nivel debajo de la conciencia de mantener esas ilusiones funcionando. To keep the self-deception about identity going. Mantener la autodecepción continuando a nivel bajo la conciencia. And how part of keeping the self-deception is being unwilling to follow inner guidance of the light within. Y parte de mantener esa ilusión es darse cuenta de la resistencia a seguir, a dejar de ser autoengañado, a seguir con el mismo juego. The deepest play in consciousness to keep self-deception about identity, to deceive ourselves about who we are. El juego más profundo de la conciencia es mantener la autodecepción acerca de quiénes somos realmente. Is to avoid inner guidance at all costs. Y es evitar la guía interior a cualquier costo. And it's impossible to really understand what that means until you start listening to that inner voice and following it unequivocally, because you will not see the value in it until you do it.
Y es imposible verlo hasta que te decías a escuchar esa voz interior y seguir sin ninguna duda toda la guía que te está dando. Because you'll see that all these little, it's like the world is like a cafeteria plan to keep delusion. Ok, porque pareciera que el mundo es como un plan de una cafetería de mantener la ilusión. You could consider it like one big amusement park. Lo puedes considerar como un parque recreativo enorme. But for most of us realize after you've gone about 8 or 25 times on the Ferris wheel, it kind of loses its fun. Pero algunos de nosotros ya nos damos cuenta de que después que te subes a la rueda de la fortuna como 20 veces, como que empieza a perder la diversión, ¿no? Ya no es divertido. Okay, and we might want to try and step off. Y puede que podemos intentar ya bajarnos. But what the consciousness is so used to going around the merry-go-round of self-delusion and self-deception that it's forgotten it has all the power to step off the Ferris wheel. Pero porque la conciencia se ha acostumbrado a darle vueltas a la rueda de la fortuna una y otra vez, que se ha olvidado que tiene el poder de bajarse de ella. It's screaming and yelling the whole time going, I don't know, I can't get off this Ferris wheel when the button's in its hand. Es como si estuviera gritando y pidiendo y diciendo, oh, no sé cómo bajarme cuando tengo el botón en mi mano. So in A Course in Miracles, we call when you see that you have a desire for self-delusion down in the subconscious mind. En el curso de milagros, lo que llamamos cuando tenemos el deseo del autoengaño en la mente subconsciente es. Okay, and we finally admit, hey, you know what? That delusion's not working. Y finalmente admitimos que ese autoengaño ya no funciona. That delusion is suppressing my recognition of who I am as an infinite being. Esa ilusión está suprimiendo la identidad que soy como ser infinito. So I'm going to decide to no longer keep that self-deception going. Así que voy a decidir ya no más mantener esa autodecepción funcionando. Because you'll see when you go down there and look at self-deception that somewhere in self-deception you believe there's heaven in self-deception. Porque te vas a dar cuenta una vez que lo hagas, es que allá en el inconsciente hay un deseo o una creencia de que es glorioso mantener la ilusión. When you realize you can never find heaven through self-deception, then you can decide to release that from your holy mind. Porque cuando te das cuenta de que es imposible tener el paraíso a través de la autodecepción, vas a liberar eso de tu mente santa. So the decision in your mind to no longer hold on to untruth is called a miracle. Así que la decisión de en tu mente, de ya no aferrarte a la mentira, eso se llama milagro. A miracle is ceasing to value self-deception. El milagro es dejar de valorar la autodecepción, el autoengaño. Okay, so you don't get miracles from God. You are the miracle worker. That's why he calls you the miracle worker. O sea, no tienes milagros haciéndolo, sino simplemente te das cuenta de que tú eres el milagro, el trabajador de milagros. But the play of consciousness to keep the deception below the level of awareness means you cannot choose which miracles need to be performed. Pero el juego de la conciencia, de que te mantiene creyendo todo esto, es que no tienes el poder de elegir los milagros. Because the play of consciousness is to deny divine power, that nothing binds the Son of God. Okay. Porque el juego de la conciencia es negar el poder divino de que nada puede atar al Hijo de Dios.
A miracle merely points to your power as a divine being to see that you have never been bound. Ok, el milagro simplemente apunta al hecho de que tú como ser infinito nunca has sido atado, nunca has estado atado. That through the play of the dream of a consciousness, it's a decision to have an experience that is not divinity. Que a través del juego de la conciencia estás tomando una decisión de no experimentar tu divinidad. So to many, a miracle seems very mysterious. Así que para muchos el milagro puede parecer muy misterioso. But Jesus, believe me, Jesus does not want you to think it's mysterious. He wants you to understand what it is very well. Pero créeme que Jesús no quiere que creas que es misterioso, sino que es algo que es muy fácil de realizar. A miracle is ceasing to deny divine power. El milagro es dejar de negar tu poder divino. That you have all the power that you've been granted by God and it does not change. Que tienes todo el poder otorgado por Dios y que no cambia. You can ask Jesus, Jesus, do I have a choice not to be infinite light? Jesus, do I have any choice not to be infinite light? Le puedes preguntar a Jesús, Jesús, ¿tengo una opción de no ser luz infinita? So if anybody hears from Jesus that you have a choice not to be infinite light, please email me. Así que alguno de ustedes escucha de Jesús decirte que no tienes, que tienes el poder de no ser luz infinita, por favor, envíenme un correo. Okay, God does, if you don't like call it God, I'm going to call him God, but the light is only light. There's only that. It has one manufacturing plant and it makes light. Okay, la luz, o Dios, pero yo lo voy a llamar luz y solamente tiene un poder de creación, el cual yo le llamo luz. Infinite only makes infinite. That's all it does. It just doesn't do anything else. Lo infinito solamente crea lo infinito, no puede hacer nada más. And that's love. Love is infinite light and love are the same. Y eso es amor. El amor es luz infinito y el amor y la luz son lo mismo. And anything other than that is self-deception, that you're something other than all that you've been given by God. Cualquier otra cosa menos que eso es autodecepción, de creer que no eres todo el poder que te ha otorgado Dios. So all Jesus was trying to say is, look, you are very confused about who you are. Todo lo que Jesús estaba tratando de decir, o trata de decirnos, es que estamos muy confundidos acerca de quiénes somos. When he was saying, look, sin no more. Cuando él estaba diciendo, hey, mira, ya no peques. That is not to beat people up with a wet noodle and say you're bad because you sin. Can you repeat that again, please? That is not to beat people up and say you're bad because you sinned. Okay, eso no está como tratando de castigarnos porque hemos pecado. Okay, he's saying cease to be choosing to be deluded about who you are. That's what sin is. Okay, simplemente dice, deja de elegir estar engañado acerca de quién eres. Okay, as long as there's a play in consciousness to be deluded about what your true identity is, there's going to be pain, there's going to be suffering, and there's going to be illness. Mientras siga habiendo un juego en tu conciencia que niegue quién realmente eres, va a seguir habiendo dolor, sufrimiento. So if all sin is the confusion in the mind about true identity. Todo lo que el pecado es la confusión en la mente acerca de qué es tu verdadera identidad. So Jesus is saying, look, it's a good idea to knock that off. Don't do that anymore. Bueno, Jesús simplemente dice, bueno, es una buena idea simplemente derrumbar esa creencia acerca de quién eres y ya no lo hagas más, ¿no? But as long as you're feeling helpless to fear and suffering and anger, y mientras sigas sintiendo como impotente acerca del sufrimiento y el temor y acerca de quién eres,
Okay, the only true way out of that for good is to see how much you really love feeling helpless to anger and frustration and fear. La única forma de salida de esas condiciones mentales es darte cuenta qué tanto deseas este sufrimiento y este dolor. But not out of blame. Look, this whole thing, we're going to look at it together in innocence. Pero no lo estamos haciendo desde la culpa o culpándonos, sino lo estamos haciendo desde la inocencia. We're going to start very fresh, like we don't know anything about anything. Vamos a empezar de nuevo, frescos, como si no supiéramos nada. And then we're going to just get, this is very interesting. We're going to get curious how consciousness plays to delude itself. Y vamos Okay. a ponernos muy curiosos, a despertar una curiosidad acerca de cómo el juego de la conciencia es. Now, this would be a change from the rest of the world because most of the world's saying, look, you have to have fear, you have to have suffering. Oh, it's just part of life. Pues esto va a ser como algo diferente acerca de lo que está haciendo todo el mundo, porque la No. mayoría... What if that's just part of death? Okay. Okay. I didn't What if pain and suffering and illness is all part of self-delusion experience? Okay, ¿qué tal si todo este dolor y sufrimiento es simplemente el deseo del ego, ¿no? De sufrir o de autodecepción? What if supreme happiness truly is our natural state? ¿Qué tal si la felicidad suprema es verdadera, el verdadero estado de nosotros, de ser? Wouldn't it be worthwhile just to kind of investigate it? ¿No sería valioso o digno de simplemente investigarlo? The only way you can dig deep on that is to see how much you relish in your subconscious mind that and get some crack cocaine juice off of all those experiences. Ok. La única forma de darse cuenta es escarbar en el subconsciente y darte cuenta de que de todo el gozo artificial, como de crack cocaine, derivas de tener esos sufrimientos. You have to be willing to see where the true addiction is. Tienes que estar dispuesto a verlo, dónde está la verdadera adicción. The addiction in the mind to pain and suffering as experience. La adicción en la mente del dolor y sufrimiento, o de experimentar dolor y sufrimiento. And you'll hear it on top. I would never relish pain and suffering. I would never do that. Y aquí arriba en la mente consciente dices, no, yo nunca disfrutaría el dolor ni el sufrimiento. You know, why would I cause myself pain and suffering? ¿Por qué me causaría a mí mismo dolor y sufrimiento? Because in the play of consciousness, we like the 666 devil beast in our subconscious mind. Porque en el juego de la conciencia nos encanta el 666 de la bestia en la mente subconsciente. So it just, you know, be curious and go, well, what if I'm wrong that fear and pain and suffering is true? What if that was an idea and it's wrong? What if it's wrong? What would your life be like? ¿Qué tal si ponemos en duda o simplemente de que todo esto sufrimiento y dolor es real? ¿No sería algo valioso? What if pain could be transcended just looking at the desire for it as experience? ¿No sería posible trascender el dolor si vemos cómo lo estamos deseando, cómo lo estamos creando nosotros? What if I could just change my mind and decide I'm not going to experience pain anymore? ¿Qué tal si yo pudiera simplemente cambiar de opinión, mi mente, acerca de experimentar dolor? It's just an option to explore. Solamente es una opción que podemos explorar. It's an option to explore whether or not pain and suffering is self-delusion. Es una opción de explorar si el dolor y el sufrimiento es
una efecto del autoengaño. Is that self-deception? ¿Es eso autodecepción? So it feels like a good time if we to open the floor for anyone to ask questions, or maybe some of the beings can share what Jesus has helped them with in terms of recovering from self-deception. Bueno, yo creo que es un buen momento para abrir el micrófono y darle la oportunidad acerca de alguien que pueda compartir algo acerca de esto, de cómo han tratado la autodecepción. Does anyone have any questions? ¿Alguien que tenga alguna pregunta? You do want to come? Okay. Laura's going to come share her experience working with Jesus in the subconscious mind. Laura va a venir a compartir su experiencia acerca de cómo ella ha trabajado con Jesús en su mente subconsciente. Hola, beloveds. Hola, queridos. Oh, this experience has been very, very powerful Toda esta experiencia ha sido muy, muy poderosa and will continue to be, I have no doubt. y continuará siendo, no tengo ninguna duda. I don't really have a question. No tengo una pregunta realmente. I just want to reaffirm what Kay is saying Solo quiero reafirmar lo que Kay está diciendo about letting Jesus acerca de dejar a Jesús into our subconscious mind que entre a nuestra mente subconsciente, to show us what's going on que nos muestre a nosotros qué realmente está sucediendo, rather than for me to tell him what's going on. en vez de yo decirle qué es lo que está sucediendo. That can be a start. Eso puede ser un inicio, But he always shows me through a mighty, that it's not ever what I thought it was at first. pero siempre me muestra de alguna forma que nunca es lo que yo tenía en mente al principio. And as I relax into the recognition Y de manera que me relajo en el reconocimiento that what he's saying might be accurate, de que lo que él dice puede ser correcto, that a peace, a sense of well-being comes, que un sentido de paz viene a mí. my only real responsibility, my job, Mi única responsabilidad, mi único trabajo is to open to his guidance es abrirme a su guía and to relax beyond my resistance y relajarme más allá de mis resistencias to what he's saying. a lo que él está diciendo. That's beautiful. And I can feel it, like it's very palpable experience. Y lo puedo sentir, es una experiencia muy poderosa. It's literally Jesus or the light, but yeah, Es literalmente Jesús o la luz. I can feel it working in my subconscious as I'm relaxing. Puedo sentir cómo funciona, cómo se mueve mi subconsciente a medida que me relajo. And since I came to the center, Y desde que vine al centro, and even before doing chapter 20, y aún antes de hacer el capítulo 20, but especially now having done this so intensively for over 2.5 months, pero especialmente ahora, después de haberlo hecho tan intensamente después de 2 meses y medio, what I call as a bath of light from the inside is very palpable. lo que llamo como un respaldo de luz dentro de mí es muy poderoso. It's like beyond the most refreshing
shower you could ever take. Es más allá de cualquier baño refrescante que puedas haber tomado. And it just feels like, from me, it's just a huge thank you. Se siente así como de mí sale un agradecimiento enorme. So thank you, Jesus. Thank you, Kay, and everyone, beloveds. Gracias, Jesús. Gracias, Kay. Gracias, amados. And maybe you can talk about too your experience, like at first, because the ego wasn't very cooperative, right, with this, and how you kind of transition. Because we need to be aware that the ego is not going to just, like bend its knees when it comes to this looking. Bueno, puedes profundizar un poquito más en tu experiencia de cómo el ego simplemente no quiere ceder cuando empezamos a trabajar, ¿no? Con él, en esta. Yeah, this is extraordinarily important. Eso es extraordinariamente importante. As if all the literature should have a disclaimer. Como si toda la literatura debería tener una especie de disclaimer. That says, get ready. O una especie de advertencia que dice, ponte listo, no, alístate a lo que viene. Because I have identified very strongly with the light and just feeling that we're all angels and beautiful and perfect and whole. That's a very, I believe that with all my heart, and I know it's true. Porque pues yo creo sinceramente o profundamente que todos somos seres de luz, ángeles. So to look at these desires that feel so incredibly like I would never believe pain and suffering was something I wanted. Es como ver estos deseos subconscientes, es algo como que yo nunca creí que pudieran estar ahí. And so when that energetic experience comes up, that resistance, like how, like it's hard to put into words. Es como cuando esa experiencia energética viene, esa resistencia que surge de ver, es difícil poner en palabras. But I think we all get it. We know when we're not feeling the divine being that we are. Okay, pero todos creo que podemos darnos cuenta cuando no estamos sintiendo el ser divino, infinito que realmente somos. And to take Jesus's hand. Y tomar la mano de Jesús. He often has myself and my joining partner and my 90-day program partner. A veces me lleva a mí y a mis compañeros de grupo en este trabajo. Sit with him at a picnic table or in a cave that he's shown us. Que nos sentemos con él en una cueva o en una mesa de picnic con nosotros. And he's shown us these deep crevices in this cave he takes us to. Okay, y nos muestra estas como aperturas dentro de la caverna a las cuales él nos lleva. In the mind to get down into these crevices with him and that we are safe doing this. Y en la mente y poder adentrarse a esos orificios y junto con él estamos seguros en su presencia. Even if I want to jump out of the chair and run screaming from the retreat center. Aun cuando yo quiero brincarme, o sea, salir corriendo del retiro, huyendo. And to sit in this very calm, loving space. Y sentarme en este espacio muy amoroso, muy tranquilo. Noticing above the battlefield with Jesus. Dándome cuenta más arriba de todo este campo de batalla, junto con Jesús. What he's sharing. Lo que él está compartiendo. And even if that energy feels very present. Y aun cuando esa energía se siente muy presente. That I'm staying
above the battlefield, above this, noticing the desire, Me mantengo por arriba de de este campo de batalla, de este conflicto, dándome cuenta de los deseos, this desire to feel less than perfect peace. estos deseos de sentir algo menos que perfecta felicidad. Is coming from inside my mind. Y surge de mi propia mente, dentro de mi mente. And I've known this since I was a child, but I didn't know how to get to it. And this work that Kay is doing is getting to those places. Okay, y he sabido de esto, que estoy compartiendo desde que era una niña, pero hasta ahora estoy trabajando en esto aquí en el centro junto con Kay. And I don't believe in this lifetime I would have gotten to that. I don't know, but without this work and with the mighties that we're doing it together with. Okay, y no creo que hubiera sido posible en esta vida haber logrado esto sin ayuda de las personas y del trabajo que estamos haciendo. It's very worth it. It's very worth it. Vale todo el esfuerzo, vale toda la pena. Well, and also I can say, you know, it's this willingness, you have to be willing to stand into your own delusion. Tenemos que tener la disposición de meternos adentro de nuestras propias ilusiones. Because the play of delusion is to run and try to escape, and avoidance, that's the whole play. Porque el juego de la ilusión es huir y evitar cualquier tipo de confrontación. So the play in consciousness is every time a little twitch comes up, it's going to run or it's going to go to the smorgasbord of the planet and look for a distraction. Es que cada vez que el juego de la conciencia es cada vez que tienes un tipo de disgusto o algo que molesta, es huir lejos donde no puedas verlo o confrontarlo. So what Laura's talking about is the decision in the mind to make God the one goal and just say no to everything else. Y lo que nos dice Laura es tener ya la decisión en la mente de hacer Dios nuestra única meta en la vida y decirle no a todo lo demás. Because it takes a lot of saying no to self-deception. Porque se toma mucho poder, mucha fuerza decirle no a la autodecepción. There are going to be lots of, the ego does not want to join to look at these things. El ego no quiere de alguna forma acompañarte a ver todas estas cosas. But there's a reason why Jesus says joining 400 times, joining 400 times in A Course in Miracles, because it's the way out. Por eso es lo que Jesús dice, acompáñame, como, bueno, muchas veces en el curso de milagros, porque ese es el punto de salida. And I'm sure there are a lot of times, and the last thing you felt like doing is coming and joining some of this stuff. But she would come in, and so the other mighties too, they come in, and even when they're not feeling it, and they're just trusting, no, they're saying no to the ego, I'm going to look anyway. Ok, porque sí, simplemente la clave está en reunirse para ver esto, porque la mayoría del tiempo el ego va a estar tratando de no hacerlo. Yeah, go ahead, Laura. I was just going to say, and how powerful it is the moment we notice, or as close as possible, that we notice the upset or even the slightest upset. Sí, y está mencionando lo poderoso que es cuando nos damos cuenta de cualquier disgusto o irritación. And it's the moment we would be least likely to want to join. It's like a little kid in the middle of a tantrum that doesn't want to give that up. Y es el momento en el que menos vamos a estar dispuestos a ver, o como un niño que está haciendo un berrinche y que le invita a que haga algo diferente, ¿no? And Jesus is actually telling us that if we do this work, this shortcut,
Y lo que Jesús dice es que si hacemos ese trabajo, este atajo que nos está enseñando, of looking deep in the mind around these ideas of self-delusion, these desires and beliefs, de ver a la mente subconsciente todos esos deseos de autoengaño, de ilusión, all the energy, all the light that we're feeling that's devoted to this self-delusion que toda la luz que tenemos está como de alguna forma dedicada a crear más autoengaño, will now be freed and the radiance of our light will flow more smoothly. y una vez que lo vemos, toda esta luz se va a liberar y lo que somos va a empezar a fluir, nuestra verdadera esencia más armoniosamente. I'm not sure that's the accurate way that I described it. It's more like what's already here is just so evident. No sé si es la forma correcta de lo que lo estoy describiendo, pero es lo que ya está aquí, es autoevidente. That's beautiful, Laura. Thank you. Thanks. That's why we need. Gracias. That's why we need the mighty companions so that we stand in together with no tolerance for that play of self-delusion. Es por eso que necesitamos a los compañeros poderosos, mighty companions, Yeah. de que ya no queremos ese juego, esa ilusión de la conciencia. Now, in A Course in Miracles, mighty companions are just those that come to support this washing away of self-delusion. En el curso de milagros, los compañeros poderosos son aquellos que vienen a ayudarnos a limpiar todo este juego del autoengaño, de la autoilusión. They're devoted to washing away self-delusion. Están dedicados a limpiar, a sacar toda esta ilusión fuera de nuestra mente. And then going into the subconscious mind together and going, well, let's just see how this is working to make me suffer. y ayudarnos a ir a la mente subconsciente para poder ver cómo esto nos está, o cómo estamos como deseando sufrir, ¿no? A nivel subconsciente. And then you're doing it so often, you're going down there and seeing that your hands stoking the coals, flaming them up, kind of pumping oxygen on them for all the suffering that shows up there. Y es como si fueras allá abajo, darte cuenta de que tú estás poniendo las manos en el carbón caliente, ¿no? Y creando todo ese sufrimiento. But it's the happy laughter when you get down there. Like Kathleen, I love it. She just comes up with the best things. These guys are coming up with the best things that Spirit shows them. Y es como algo muy alegre darse cuenta, ¿no? Que todo lo que ellos nos muestran, las formas en que esto sucede en la mente subconsciente. Do you think it would feel profound to go down in your subconscious mind and see that you're like roasting yourself on an open fire and turning the crank? ¿Crees que te va a gustar ir allá abajo y darte cuenta de que disfrutas estarte rostizando a ti mismo en las flamas del autosufrimiento? And how much you really love that choice, and then you feel it up here and go, oh, I hate this feeling of pain. Meanwhile, you're seeing yourself in truth. You're down there choosing to roast yourself, to have a roasting experience. Y ver que allá abajo estás realmente disfrutando el cocinarte, el rostizarte a ti mismo, quemarte, y mientras aquí arriba estás quejándote y sufriendo todo este olor. But she's free. Are you free of that now? Is the feeling? Yes, look at her over there. Is she happy that she discovered she was roasting herself? Yes. Pero ahora ella está feliz de que ya descubrió que ella se estaba rostizando a sí misma. See, you can't be tricked by self-delusion self-deception anymore once you see you're the one who's been deceiving yourself. Ya no puedes estar siendo engañada cuando te das cuenta que eres tú misma quien lo estaba haciendo.
allá But en el yeah. inconsciente. Ajá. But until you start looking, you won't see all the upbeat. Are there like, watch them, are there like a billion of distractions not to look? Has everyone seen like about a billion ways that the ego distracts you to try not to look? Porque de repente van a aparecer Like, it's billones. legions of ways I got to get ice cream rather than join, you know? De repente van a surgir un montón de distracciones que no te van a permitir ir abajo y darte cuenta cómo te estás autoengañando. De repente que te quieres un helado. I'm too busy, Jesus, I got a life. No, you got a death is what you got going because you're not happy. What you have is the play of the death to awareness of true identity, to the light that you are. Ok, lo que eres es realmente la muerte al juego del sufrimiento de la conciencia y despertar la verdadera identidad que eres, ¿no? You know, after you clear these relishes and all this stuff down there, you just sitting there and you are like happy for no reason whatsoever. Your happiness itself. Una vez que vas a ir darte cuenta de este deseo de sufrimiento, te conviertes automáticamente en gozo, en felicidad, que es lo que realmente eres. Let's be clear about Jesus in the manifest form. He was happiness. That's it. That's all he saw and recognized was happiness. He didn't have another setting. Ok, vamos a ser claros acerca de lo que era Jesús en la forma manifestada. Era simplemente felicidad. Okay, that was one setting. He had one setting called joy. Él simplemente tenía este estado, ¿no? Que era gozo. When you know that I and the Father are one, you have one setting. That's what happiness is seeing that you are one exactly like God made you. Cuando te das cuenta de que tú y el Padre son unos, simplemente no puede ser nada más que felicidad. Infinite, unchanging, immutable. Infinita, inmutable, incambiable. Untouched by time or space. Intocable por tiempo y espacio. The celebration of all that is given, all celebrating, giving and receiving as one. Esa es una celebración de que todo lo que eres es uno. That's what is on offer, but you got to stand into the desire for an experience of being weak and powerless. Es todo lo que está ofreciendo, pero también tienes que tener que hay un deseo ahí de ser débil, tienes que ver que hay un deseo de ser débil y impotente. The relishing of the dark night of the soul, of a horrific awakening experience. Es el deseo de la noche oscura del alma. But you can look with him and he'll show you and you just relish it. Relish it, relish it. You might relish it for a couple of days to let that energy of wanting the experience of a dark night of the soul to just clear consciousness. Es simplemente tienes que tener el deseo de ir con él, o sea, ir con él y darte cuenta de que hay ahí ese deseo inconsciente de sufrimiento y permanecer con eso, observando, simplemente sintiendo unos días. So if you start noticing, because part of this, you have to start noticing what you're saying, where you're falling asleep in the dream of pain. Lo que tienes que darte cuenta es dónde estás deseando o dónde estás quedando dormido en el sueño del dolor. Okay, and the way to do that, if you say, oh, I feel sad. Y la forma de ver eso es cuando tú dices, oh, me siento triste. Just say, Jesus, am I relishing an experience of sadness? Es preguntarle a Jesús, ¿estoy disfrutando una experiencia de tristeza? I'm feeling mad. Instead of saying I'm feeling mad, I say I'm relishing an experience right now being mad. En vez de decir, estoy enojado, dices, estoy disfrutando una experiencia de estar enojado.
You're feeling frustrated. I am relishing an experience right now of feeling frustrated. En vez de decir estoy frustrado, dices estoy saboreando, disfrutando la experiencia de estar frustrado. And I'm willing to see it another way. I'm willing to see that I no longer have to choose that experience. Y estoy dispuesto a verlo de otra forma, a no desear, a desear algo diferente. And then I'm going to follow the guidance of Jesus to help me not to fall asleep again. Y voy a seguir la guía de Jesús para no quedarme dormido de nuevo. So yeah, thank you, Laura. Anyone else want to come comment or have a question? ¿Alguien más que quiera comentar algo? ¿Alguna pregunta? Well, thank you for everyone for joining us. You can send us any questions that you have. We love you. Gracias por estar aquí y si pueden enviar cualquier pregunta que tengan, les amamos. Keep Gracias. joining. Keep joining. Sigan viniendo, aquí estaremos. And download the phone app if you don't have it yet. Download it. There's lots of goodies on there. Descarguen la aplicación del teléfono, hay muchas cosas buenas ahí. Adios, beloveds. Thank you. Thank you, Marco.